Department of Building and Plumbing, Masonry, Land Survey, Science, Mathematics, and Mechanical Engineering. Hello everyone, I'm Emily Awanga from Keroka Technical Training Institute from Electrical Department. I would like to remind all ladies to take this course, that is Electrical Engineering. Since the course is marketable, if you take this course, you will have equal opportunity in the market. Welcome. I'm urging all the ladies outside there to come to Keroka Technical Institute, whereby all women are given equal opportunities in terms of job opportunities. In Keroka, we the trainers, we are role models in the engineering departments. Because we are ladies, we know we have equal opportunities. When it comes to job employment, we are well preferred and we work much better when compared to the male students. My name is Jacinta Alma Aita. I'm from Keroka Technical Training Institute under the course of Carpentry and Joinery. I want to tell all ladies outside there that taking the course of Carpentry and Joinery gives you an equal opportunity in the market, hence bettering your rights. Welcome. Training Institute, we have the intake in January, and we are requesting all the ladies outside there, despite the age, despite the ethnicity you are coming from, we have equal opportunities at Keroka. Huwa tunachukua wanafunzi wote. Thank you and welcome to Keroka. Getemba Television ekeonga kiamamugusi. Edwani yabugire ayo mwaro karugetanda. Edwani yabugire ayo mwaro karugetanda. Ayo mwaro karugetanda bana mbare njara. Ayo mwaro karugetanda bana mbare njara. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Mwancho mwarigereria ekera obono itwasoire ase ensemo eri omwere kigima tukurigereria amang'ana yechi semeri tukoria rero na boigo tobwate abageni abo bari nande aborokia korwa ase eskuru yobobundi ya Keroka Technical Training Institute kubarigania ase studio asinchira yabene na boigo kira togendete guseigeta abasae na abana aborokia bonsi banyara kubwata chikosi cha maboko na boigo kweigira chigasi cha maboko erinde chinyare kubakonya ekero bono yabiringa chigasi cha kera se cha bisi chinyinge ngobarigania ase enchira yabene na boigo ngokobora nyare gusanga kerengereri kya hoseri bori ya ho chaiga ase studio obwakire mbia muri naki ekirasi mwarure chaiga Kirasi metwarure itwachira Getembe Television no muralia Matilda egera tonyare korurigereri chisemi mona ase skuru yobundi ya Keroka Technical Training Institute. Karibu sana. Mukira preps buna secondary school. Class bete bigo chaka saa moja. Asenjo chikosi nesi nyinga to kworokereria. Iyo kare chagete saa moja. Bigo to koli bya bigo saa 11 twasange twakore birasi. Na ndi bone birasi bya mambi bikare byo kuigubuya buri. Abana ba ku understand bya kabisa. Mbia mona sana. Karibu ekinde tonyare gusanga. Togochaka anaye madam oranyara kumanya mwancho murigerere tari aho na boigo ninge okorapora ase skuru ya Keroka TTI Mbia mono aselibaga asamaleta ngoro kwa Rebecca Kirubwamisi no morokia ase skuru yobobundi ya Keroka Technical Training Institute ase department ya Building and Civil Engineering. Mbia mono madam ogokora ase department ya Building and Civil Engineering. Yes. Naki ekero kurigereria abasubati naki bare ase ensemeyo
mono moralia ase department ya building and civil engineering ase ikakia bire guchimagega abana abaiseke nonya n'abarimu bakora ase department yeyo igo baringa bakasomo baro lakini twise kurigerera bono iga ase mikakati twabekire twanyare ko batugocha iguru ase chinamba abanafunzi n'abahorokia boyo ya mbia muno sana na madam Bwakire Bwakire byo mararia ningi okora ase skuru ya kwanza nje maretane Rebecca Arika ndase department ya ICT Information Communication Technology nande bono nje inte neta sense amiko kuna gender immunity abantu bonsi asobwamo mbabwate equal opportunity yo gukora sende yonsi asenga kija bono bono mbia muno sana ekera bono tukurigira mangana ega gender ne topic yenene sana ane mono ese skuru yo bundi ningi kigerete umurobiri yo gachaka usuga twara wabisi ya ese skuru asama tukaitire kurumaega ntwaga twali challenge sana no kara abantu bakonyore gasi during recruitment bono sangina kuna ilo biasness na abantu gasi ene ya abantu abasacha babento kuba dikyu gasi bono karo chende yaswa ime bono lero none karo sigasi kurikwa kiro muntu ngwe wale equal opportunity na ndekaro during recruitment both male and female simba wate equal opportunity okonyore gasi asekeroka na ndegente yakonye sana ikiara abana abasubati bono based on the institution was a custom was a environment mwana wote bori basubati mabwate se ibara kwana se genteke lakini lero abasubati no tuwata za administration na bakuangabuya bono ogo somia emeremere ase amangana a technology enje ngosomia murimo Information Communication Technology ICT bya ICT ekiro gukora murimo yo konyaranga matuka magega abantu bawaite ICT barakoranga kero kendo musubati kuchokora ICT negerabe that dreaming ngero hano kwanire ekiro kwa imugeti kitambukiro gyo kwane kyo kuchikorigereria murimo ase obwagare akare ICT yachagete no nje na bate discourage ngaitwa moya uchi okare gasi echi package so bantu matwale tibo bumanyi mono na is computer packages na era ase ICT lakini ICT ere engare ndo wate programming ndo wate computer repair and maintenance ndo wate graphic design ndo wate networking so igere engare bono nchendo kia tenga imo kia getambo kirokore kosi ye ekare kosi ya chagete initially abantu nabake sana bakaya korire bari ko murimo no na programming bari ko yobo sana lakini bono lero buna tororo bona baswate twabaira abana emotisha lero bakurika chi program cyo gukumya nabo abandi bakora se ATMs na bako chi softwares bono nanda tubata baswati abanga sekore kosi ye nakono ngatena kosi terie gachorete muntu aye ime yao no isanegete gentengo kana ngenkonye ekiyuka igo na ntu twabaini kare cia bana abakora igasibya na ndo bano ndu kiagara bagaichura arikeroka technical ase kosi ye environment ire ngiya riogi ndiyo igora ari asagaja ya atmosphere ngiya na ndi mna bantu watachika egari kwa piki mambi ya baike school magora ba saa 10 ndi abani keroka bana ko ne gari banda gocha ase bagochi na ndu wate hostel chire chisaine mbio mona sana na se kosi gosekero kuligere school ya Keroka Technical Institute kosi ya ICT mbintu kibi gochibya kwane roro gose school yao mbintu kibi gochibya somi waroro bintu toka somia sa ICT ntubate assist level ntubate kare twari kana diploma and certificate bono ngase ntwa so competence based CPC bono ntubate level 5 eye ku craft ama certificate na ntubate level 6 eye diploma ase chi level chi bono chi subject nchiro bono chi okoru ko units chi bono jibate course bono ase level 5 eito na certificate chikosi section na esabu nero graphic design nero networking nero cross program nchiro kirege ntongora baka database cross database all those things imbiro na level 6 na rombiro but bono bira at advanced level
lakini muntu gaite level 5 wana kwenda level 6 akobera rahisi na ndi bono ntu gari theory to so mi 30%. So egasi nyingi is practicals because bune ya ICT to kunyara gusoma theory yoka ogosoma theory asini na kwa mogendu twakorega na kiki umwana okerora ukikora practically na dia kunyara kogeinie concept ya soma bana mbio mono sana Madam Rebecca Messi. Yes. Tukurigiria ase amangana ose in department kiri tenene tase school ya apart from kobo mwalimu mbia mona selibaga igontene department egorokunga women in technical education development aso wenye gorokunga weighted ngerongo kwandinge tegorokunga weighted ndaitenge kwanira sobwagari nambe yemo utogokwanira abasubati bagokora chikosi chirikale chitakagire ko bechi abasubati namba ibere chikosi echi igo chire buna building and civil engineering electrical and electronics mechanical engineering automotive survey plumbing ndobwate science lab ndobwate hospitality bono ase section ya weighted igo tutagete ko make sure nga mwana nyaruka nabo tokunyara kuba to motivate akore course yeye yagakagire nga mwiseketa konyara ingagete kale bagatebire nga what a man can do a woman can do it better bono keroka ali ntu amine tiboigo under the support of gender ngo work tole hand in hand ko make sure ngo mwana nyaruka akore course yeye challenge chinde chonse chigocha on the way utokunyara ko batokumo eresanga kitokunyara ko batogo solve. Yes. Cause inche buno mwalimu bono igongolta building and civil number 1 ngo serve bune role model tawata imwana nga igere possible kobeka amabati onya etokunyara kobeka bono intubuna abalimu kunyara ko batole togo kora practical abana abanyara ko bakora bakumanyanga umwana oyenyaruka nabo kunyara koba okole gasiyeye umwana umurara akole kara abana bakoboire mathematics lakini ntete gogote yumurarianga Keroka Technical through the support ya management. Yes. Abana babere ko baba understanding what a man can do we can do it better. Iko bono kitogoteba abana bakora engineering courses. Yeah. Abana banyaruka na butagete barakora litanga. Yeah. Nekeroli okorigereria eskuru yeno gose ya Keroka ayobubundi. Yeah. Abasubati kesamo chako muroberega gose motwara bisi ya weighted. Ntopo tiki ya rolekanire. Amatunda naro kera mwacha gete gose abasubati basase chikoze chiga buna cha engineering. Yeah, morali anda goteinga oise gocha Keroka abana bakora engineering courses ya bangi ne chinyaruka. Naende bono ntu achito tukanyole scholarship. Aso mwanafunzi wakora engineering skuru enyene ekunyara kabage ko take some of the responsibilities mwana nyaruka matemu na manga gwetera. Nabakonyora nabo hatu mwana omoke ngogo sali binde bya basic bya bana baisikibu na sanitary towels through the office ya agenda nabana bakora engineering ngonyara tole ko bato ntubwate club kia bana asito kunyara ko batokumira na maybe after chiwiki ibere chiwiki 3 twanyara ko batoko sange birengereryo twamanyanga matemu kibaeteire na endinga kitora akore egera banyare ko bakunyara ko gendera ne course yeyu batali gotiga bono ngero kuligereria abana chinyaruka nyonye graduation twara most recent ntwabwata abana banyaruka bangi bako graduate compared bali bakolete compared n'emyaka ya maiga. Yeah. Mbuya mono sana nende tukurigereria bono kuna abanyaruka ntugwate bali fresh from secondary school ose bakorera matemu nande mbaroro bali baraberire nkasege kagusekiro kende babere no nya baibuli matemu kiyo konyora ekero moko gende tukobasegeta abasoya se chikose chiga ntofauti kiyo kororere kati abanyaruka baiga kubwate kana nekerengo kyabo asobogima ekero kurigereria umwana nyaruka okorire school most recent egente getangani okonyora tamaiti
inkosi kiatagete gukora bonde ngente getanga ni togokora buna Keroka as a department yaitu no go take the initiative yogo kwanira abana abo twabaleta se skuru ya Keroka twabaorokia ebintu bire Keroka nandi twabaeresa kire ikosi bune kunyara kabage gosomiwa korwa bono mwana wenyaruka ngera kwira no gukisobo okonyoro nyare kuba no bumanyi yake kago chigo chori ikosi okonyora n'ebintu biri aroche buna bigokoro nkwanira abana bali kinyaruka babeire isikase kigitambe okonyora abana ababwata amatemu kwanyora umwana wamwire gutie skuru asoke otiga abo muiboli umwana oyo nkero tuguchikumuri iskali ase community ngunyara kuba tuli to kumweresanga obugima nonya kubwata umwana tali end stage y'obugima tukunyara kuba to kumugara counseling twamureta Keroka ali Keroka ntubwate asa maibuli a conducive environment yo mwana ubwa enyaruki bwata umwana akonyara koba umwana yasako gende kirasi ya ukura oira no morora bone gonto create an environment equalao umuibuli or a young parent akonyara koba access yo mwana oye to avoid that stressing mwana onenga yakalenga ase emechando egati emechando iri konyora kubwaterania abaisike bare SH college bula bono konyora omwisike bwibwateranirie konyora nga kiafya tari buya usitari konyora gwatend no classes bura bona kimogo chimwa kora elinde konyora nga time mbako west chingaki ekagera matukamango konyora nga babwate complications umwana buno yuto goteba bwibwateranitio muraria igo tokonyara koba twamanyanga chi program nchire tobwate for these ladies bali banyare ko babakonyora matemo bunayo whereby nabakogenda mugaso nyagetari gewe ikamara goba buno yo mintateba ntubwate lessons mpaka saa 11 igo togo introduce lessons chirichire favorable so that yo mwana oyo neranyare ko bagagwikira nabande nabo tokuboka maambi saa 1 twamusomi use 1 hour egere twamwa hambo time agende for more checkups so that into Lucio mwana yo on the way cause yeganga ya itobuna weighted na gender igo tutagete ko make sure ngo mwana nyaruka gaso ire Keroka na nyora matemu inchira tutagete gwakikishanga okolire school onyole dream career mbe muno sana madam Rebecca Rika kero okurigereria mangana bono yo momurano mwisike bonsi kero bari ase school una obutumiki bwa mariogo timaite ose mwabone kiri ase school ya Keroka mariogo yo wotinde kose drug and substance abuse mbia mano moraria asa marioga yintora yaine kimono lakini ndio maite ntwate suggestion box ose aseba ko report any incidents mato mwana bakwo bwa gocha gote nangu tumia regento gete igo gosara ase yukuru sukuru bono ntwate aseba ko give their recommendations and some ideas bona kakatwa obisi yero to metumia obisi ko kuna ya guidance and counseling to work together if that issue ya chire and we can't do away with it but we reduce bono eto ko work together na ne group ya guidance and counseling to guide yo mwana obia twamo temyo buya no bobe asenjo ntwate crap gona gender crap we plus we ted bono ntobwate kera a department ntobwate a champion oru mwanafunzi otenenereti nande bono ntobwate ofaro as student council otenete gender bono this champions as a department nko give very information ya nkikagenda ta as department chabo ose as their colleagues na siji dom bono twamya kanya information kula se gender bono oyotenete as a council bono gender oyegente keto keep in a way such that you must go feel offended na kaki mwachi gonteba bono twatumia office of guidance and counseling to work together umwana twamo council buya amangana ya chasira now to work together like that mbio no sana kiro gutigana anayo na ndego kurigereria ekosu bune ya ICT kiro kurigereria omwana omumura na omo iseke ose abasubate na boiga basanja mbara biba biri bagokori ose mbara biba bagokori biya ase no nyikira ase me kurigereria kwanya ngano ICT ne bwate bakachisabo
naki in terms of performance naki ngoba mbia mono morali ase in terms of performance both genders mbali buya lakini abaisubati ngotema bali go concentrate ngotema bali ko ba careful ase kosi bakora ngotema bali sana asa bamura bakuba bwene nsemo yesabu lakini bono ntwade discussion groups ase discussion group yetu otoboye kitabana ba in groups sata twabe ko muntu le wiki yake moderate no yore fair no yore good bono akera bono bako wakasa group bono bali enforce each other nande baita lakini bono bagweta bensi buya so bono ase njibuno mwalimu the first thing kana so ile class itangani wanafunzi abachira abageni so the first lesson nabo kubolia ama swali ale general ngibatagete kumanya ngibatagete kokora what is their views from there bono we identify. That's the work of I don't know, a trainer. We identify wanafunzi abachiti category what from there kwenda kwa make discussion groups bono babangete bono mbali kutwara challenges akaba kwa course kuna programming kwa bera nkongu sana lakini wone karo wa identify the bono kwa bochokaniri they work on groups and they present their work one and every week after 2 weeks ngwa ole gasi out ba present class one they are just doing well nande bono they would support mono is career office during the admission ntwata career office career office ye bono akaro mwana agocha ikiara maybe tabwati idea mone kosi yakora nko bare guided from career office ote wote career path after this course na akorire what do I expect nga inda aji ko gas in the next in that career office to ata trace studies to trace anafunzi baito chi graduate chipo nji ko gas so we just network these students so that bono bare gamba magana anya geto minto okote from this harasi gete na mimi nikifanya hivi nitafanya hivi vizuri ikina kia motivate abana abandero kwa chikosi hichi ikia bali bande bono kwa para role models the career office nero kwa kivya sana kiani wate alumni so they coordinate career office ya work with the IRO industrial liaison officer ejibonde ko bali into industries asbara nyakora bono mwana gago chaiga in 6 months ekosi ye onya level 5 wachaka ikiankora la matemo so now already now what to the from career office and the IRO and the department itself barosi that linkage umwana ya sachi ko bataisi era to experience mono kiocha kwa mokonya in future matoto eto mwana ya karuri gaiga am independent omuntu kulyara abwetenene naboigo ase kurigiriria mangana yaiga a technology noranyare gukwanira obuya bukurigiriria technology anene muno gwetera ase skuru ya Keroka TTI like in terms of advancement kurigiriria no nye skuru yeno nki orarangiriria omuntu ache gukora ICT ase skuru ya Keroka Technical Institute abantu muntu bagosomia ase department embale qualified mba etete kuru ase skuru go na Kenya School of TVET twasomia na kito gosomia amangana yekerero ekiara kwa niga tore competence based kiro mwana tu are skill yege ntawo kare ko makonya first of all ntwate enough staff ba ku support abana aba egere banyare ko ba okora buya number 2 ntwate enough machine si computer twate chisaine no tu nsecha digital you na feed ya office ama feed ya the digital hub abanafunzi baita karari furi saa 4 gose saa 7 gose saa 8 mogoroba antwate digital abantu ba train una kibakonyora chigasi online jobs mbali kwa furi bo saigo ntwate another lab ego deal with the computer repair and maintenance so twate chi lab chisaine kile lab ni wate gasi ya ntwate lab ya programming lab ya networking lab ya computer packages ya graphic design so kere lab ni wate chi software chaje ekina kiege ntobona through management na ande ngwakera o principal yeto omogani ukoro na penis to bobe o work very hard connection ni binde bia work yani woni yamno ngoro mundamate lab aguchi leo nataka kufanya hii anaenda lab fulani ntwate technician chisaine so kere ntongero so bono in terms of technology to improve it sana as ICT nechi department chinde ilo ke department na ejibona madam wale ya building ntobwate bakara tobwate bakanyima sinti ko cabro making we make our cabros in our institution na to have the study by KEBS so ntore certified cabro making nero asense moja agriculture ntobwata santu bagusimeka
apart from ICT asema yange twatasandu abanafunzi bago training agriculture no ntwanya ti seeds na kitojo simeka tutatuko green TVET na kitoko make environment itebe very conducive for working na kitoko la waste management ebyose school abanafunzi bono mbo bakekerape kuna environmental so no bochabo libo tugutubwaga tugutirukare gatugo sangi ntubwata se pins chile ball kendo kebekire buya so credit department ya mechanical all the late machines injiro electrical everything is there yani aso bwengi technology abana mwalimu okorire gasi yo gukumia ti machine injiro ya working eba agosi akoneka somono aya environmental onyendiri omo rokia Josh Magemba kaiga akonanya rakosanga naito ribolindire na watu uchasare twari kuligiria mbogani makona ya climate change korende ekero ungona nase madam Kerugo ekero tukuligiria turabono ase school ya engineering ekero kuligiria kero kanonye ase ebekire bakranga neta unie gendreto gukina na kimukona rakolekinga abana maginga sabarokiwa bayomo bwate baikire kerengo kerikenganire baikire barato munonye Nairobi akorega sikuna muntu ndebonse sombrete manye Nairobi mbe mono moralia tiancha kire gotebanga tiancha kire department ya building example abanafunzi bakora building and civil engineering lere program ya masomo yekurukunga CBET it is just competence based Wanongero kuri department ya engineering that is building iko togo somi theory enge sana ebinte binge practical ndete guchakira nga kitokora twamanyanga abanafunzi baito babire fit for the industries egente getangani eskuru ime anyene ntubwate chi projects ntubwate construction yegendrete aso mwalimu agosomi theory nkeigo oira abanafunzi ororo na igasa kubaira nkonyorori chibundi nchiro chiri chibwatu bumanyi bwigoro mono aba bakuru isko gaiga twanyara koba no mwalimu n'abanafunzi aba twanyara koboro ki practically nkitotagete ozengi gitakeire ne industry sky togoche ya kabiri na madam ateba ntubwate block production amagina yo kwagacha nyuma totarhaleta abana keroka ndotahete kumanyanga abanafunzi aba baito mbanyare cross materials togutumia for construction ritangani nyuma batarachaga guchitumika bono ntubwate machine yo cross blocks na cabros through the management that is through the principal now nkwala wara banafunzi yaba o provide for materials raw materials twanyara cross blocks yichi ngero tuamanyire cross bono materials the same principal who is our Apple principal nkonyara ali go facilitate abana during lessons even for a 2-hour class lesson otpoe bus twagenda mpaka keroka twanyara ko batokoro kyabanafunzi practically ngiketa kiriska naro egere gento keri getato ke school ime twanyara ko batoke nyororo bona muna tiles installation echichia roof tali echichia floor okonyora mabati nara ya tiles asengi nchondra construct a building ekobe ku tiles bono tutageto mwana wenera nyare gutwara obumanyi buko beka tiles yechi onongere principal ya to facilitate to achire site keroka mwana yengo nyara ko baga kumanyanga tiles as a roof ngakichiko nyara ko bachiko beku bonongere tutageto mwanafunzi yoyo anyare gutwara obumanyi igo to ko go 60% igere totally in the industry that is maybe Keroka town inside the institution Nebanki town so that togosomi theory ya benke unkwanire mechanical mechanical the management is very supportive ige kunyara kobanero ige begeta abalimu in a state whereby umwanafunzi yakosoma hake ekirasimi ntubwate chigari chinyinge chigoba okora automotive chirase skuru ime na chiri bono chiri more complex chitayo inside the institution a program ya CBET through the management nkwala wera banafunzi na barabuto baire maybe outside the school
egera banyare ko bagutwara umanyi mono bono ngero tugukwanira about how to ensure nkagirite nabo tugotema sana kumanya ngo mwanafunzi yobo skills cause sibetire totally in skills wone kirasi menga ke sana na kituguchira saa moja keweka saa 3 mugasoko bali tuira abana chi field egera na baro banyara ko baba kumanya kikegendrete iskuga igo teri monye 50% yeah sibetire tagete hands on bono ngerto kwa na hands on practical is 90% theory na keigo akeigo tukumanya knowledge lakini bono 90% is skill based number 2 mo alimenta se technology ndobate section yogona on work study program means umwanafunzi oyo kolire course usina ndete course lakini nabata challenges ase fees wakana bona wanafunzi aba chinsanchire baire bakore gasi no bona ba experience gari basomiwe in theory and in practicals bakora practical na bona ali school nabuka babeka ka pre school ngima and they are paid something yaso ase fees yabo iko mwana tayo gotuwisiko nande work study bako gain more experiences iko koru after 3 months ojo kutakori ni na bakori ni it is open for anybody who wishes to do it bwana mbona sana ndochela Mbaraiga anatasha mkiuta watakokoroka nyimbo nene mtoto na kisi Nancy Ongiri akondani Frederick Ongembo Kurana Guru City awata good morning awate wala anapenda vile mmetulia kwa studio pongezi Teresa Kimtoti on the end awate wako ako watch live Rosi Michiemo kwa Nairobi Pipeline nomo mnede ni monte na omosacha agotemana musacha wa Naftali Onyango Frederick Ogembo agotesalimia wageni studioni kwani iga wordinga kwani na masubati kwa sombasi skuru ya Keroka TTI I think Frederick Ogembo na leo kunyonya the last time na de mtu abate group ya cross skuru ya Keroka nande umubaro obasacha ni gorengo monge Porende litikoria rero oyo lengenga no sasa taranyara oikaiga ase evitango gose evitango tanyare vitare kunyara gotangika nande agotebanga iyo kono magana jena balance ngarero nigo mwaba basubati go kaiga korende ayo nanyare kurigirirwa Frederick nande no konyoranga oyo lenge oikaiga musasa tanyare tigoikirana pili hoho whatever watching live korwati manembi ya mono sana akubulenga kati ya abantu kati ya men na women mbarabi bago koria buya ase eskuru yabo tiborerio nkorenkinga mpatiko koirane timetinga in terms of what kwarengi koboria korende nkuchiore kwa richivu na Roda Ruth agoteba korwa Jeda nyari bari Masimba Bunyakoni agoteba count me present Naboigo nande Frederick akubolia naki mbarabi abasubate nabasacha mbarabi bakorio bia nendo bolia nga school fees ne chibesa irenga ngosoera school yo ndali gitigo so school na Roda Ruth whatever in fact madam you are talking the truth you asked me when I was at school our teacher agotenge kirare gosoe kirasime nigare gochaka anama bolio yerituko oria etire yamanya gotokanga ningo gosochaka kurigireria ningo beire kagwete biat meetinga context ya oyo eyenereri na ndakubulinga hiyo ni shule gani nilingi lia katikati sijajua mo eye nigere Keroka Technical Training Institute Road nande nabo kunyora amange gocha okerora tuma mabolia gocha igase studio nyuko ganiti kumanya mange no baraiga nande nabo bagokoireneria toto la kisindo cheno agene tote bakorwa kanyimbo no areme namba yeito ye studio 0726 447367 nyara kumanya se kwa tobwatire korwa emambi yabono nabo igo ekerengereri kya ongereki turaba ko gose tutageti gosegeta abana baimokechi kosi echigacho bobundi gose
ase toganeti koira abana babo ase skuru ere yobobundi go mwancho morigereria nyara gusange kerengereri kiao nabo igo kotomariboriria ago chaiga ase studio Facebook tore buna Getembe TV na aria YouTube Getembe TV and FM tokerana asore Madam Arika Madam Rebecca Arika negati ya amangana ali apone tukurigire gosa amangana agenda kira tukunyarigireria chikosi buna bono onkwatori kose ya agriculture ntubwate chikosi buna cha beauty agriculture ero tinkagire tingane bwatu muchando mone singe chokori gusi bonsi abasubati na basacha ngokora bale amangana yega lakini buna amangana beauty therapy na kimukonyara koremia abasacha baiga baswase amangana buna yoko mina chituki amangana tailoring nero kumachire gutwara balance kurukare lakini amangana buna beauty na kimokoremia basacha baswasa amangana yoko bekachi makeup asetera ko na bona eto bwate abari bagosomia bwate abasacha bana babiri n'abasubati babiri wana abasacha babiri balo bagosomia no hena abanafunzi bali meri bagojo ko bali motivated no yo basomia na ndata waisi aba sacha male teachers eba ko libya mama ekiara beruete mate tele kusia karokoro iwokuewa they do better in terms of therapy. Ona gweta sa abasaja abantu barobona abantu balikuwa bali motivated bana kumbe bana ikosi ya kromo unaona leo na basubati ase mbaka ngiri tuki leo no bako ingira ekinyozi mate bitokoro leo na bibianchire ona nando bana musubati na kya akora abasaja masaji bia sana nena basaja ngo bali masaji bia ekarabu ba training bia so ikosi ya kromo na what take opportunity. That's why I want the only treatment to go parents, both male and female, so that these areas can motivate the students from both areas. Mbuya muno sana amangana ya agriculture. Aronga kimoroche abasa bagotema koyere busabaroki wabaino. Ikozi hega nko ibwatira bare kuboko. Nko ye discriminate bare batanga kiro kende tiga abasa basoya se kosi. Ya mangana agriculture rombiare na tena bono tobate mugundo igasi bakwenda bana go train with the agricultural teachers mbiya bale both inclusive tell bias because kilo muntu bono ega no nyakenya no nyako okore gasi mugundo bakochi ekia oti ngito kuragira ko kilo muntu arakora chigasi obisi ngibura ragiri bono baka tuwate both people from all aspects. Bona agriculture ninge teki ya nandi bonero ase ona bono twate poto mapa agenda agriculture ko selo hiri na kito kara to conserve ogori so solution ya kwa ngenda kari prayer no na so bu wa meta you do landscaping to tere yo ne komo bona agriculture ne bukia mana na kikera tato ninge uti wa mkonga ase Kenya so inapewa kipaumbele na kilo mtu na kwenda ku train that one amani egera batano the day lazima utafanya hiyo agriculture utuge ngoko okoreke agriculture ndina mugondo yo utuge ngombe eni mbone bibi tora kora sa agriculture na ndabo ni agriculture kuna bono ega ibimeri na bya abantu bikonya ta abantu na chibesa kitayo muntu ko bate ntukia gakega warage nekiro okorigereria aba amagana ayega gender balance ase school yaino whatever mo watechi hostel chaba mura abanyaroka ose bonsi chile chenzi both men and female na kimogote magutanga mangana bana ayega nonye aya relationship which chiko chiareta muchano mona sama masomo mbuya mono muraja as gender that's our major role with the guidance and the counseling. My relationship to go na kujitanga, but you have to advise them na kwa relationship yao na with the right time and with the right person, so that they wa parents no kusoma you to kunyara kutanga but bona na kyungu bika bana funzi aba baba so cause any crime during this relationship na kiba ku handle them during this relationship. That's what the guidance and the counseling you have a guide with the gender. You have a guide na kibabone the coordinate to one another. Listen, very into money. Ndari the denial be positively. Ogo sangi na go to so planeti.
Ikona twamenye. Na distance buwe kwa baka masomo. Distance bumate is wide. Yes. Wano tutari de nayo bie klasi. Non te bie gento concept tintamanyeti. Skill nero no guide. So distance kasa across. But na kitoko handle. At what level to handle this kind of business. Yeah. Mbia muna sana. Madam Kerubo. Ase amangana aliago chanda abasubati muno. Kwanyoranga kirokene mpabwate kwate bankuiru bare jinse mo mpabwate chavisi cha mubwate cyo kurigira mangana yabasubati. Nande mbare bago chabati gira chiskuru njera. Ose awe kande katika vere oranga amangana ye familia mwingere obora. Ngaki muko banyora bara mwabaira ni school. Mbia muno moralia. Igonta gitawa tinga keroka asinya kaya biru gochimagira. Department ya Chibere abana ngo nyara kwa barenge bagutiye school ne sababu yale ko gerenene umwana yo konyoro oiteira matemo turwa matemo ali oburumu ndakweresa egera nyale koba gakomokonya anyale koba gakwerusya mu chandolime bone yande tewa teinga inikeroka ntura hanyora mwana ugotiga school e sababu tobwate continuous monitoring through the gender na chi representative chia kire department ngonyara tole ko batugutwara mukutano lina gotebya umukutano uyo no tokonyara ko batugo give really life examples nonye n'abalimu ndubwate challenges utokonyara ko batogo share abalimu abasubati bonspi n'abanafunzi abasubati bonspi through a program weye umwana ngonyara ale ko bagakumanyanga ugutige school tali solution. Lakini kera chance otigire school egente getangani umwana nyaruka ngera tali goche kirasi akomisi kemo asechi department cheito inchi na gender utokonyara kabato goteki initiative yoko mwakirisi tuwatu mashi representative banyara kwa bakumurangeria uchamba kobisi twaikaransa bono buna bayiboli twanyara kugaya nawo muchandoyo twanyole solution hegera twatango gotike school naende challenge yende mna madam atika goteba relationship ne wokobolia as engineering departments late machines indubwate chi machines nchire movable chi machine yechi ngonyorole chire chindito aso mwana nyaruka kuimokia so we encourage them but wale good relationship na bana bamura egera banyare kuba support koyimuka chi machine chire more heavier wochisuke to the right position. That is why we encourage good relationship. Bono ntoko nyara kabata wateba ngumwana nyaruka oyetenge pi kurwasa mwana mumura otoko encourage ngankero moko relate well ebe other relationship mo tuaro busani bolia bogokonya kimasomo nyuma mutaragenda boli bondi mbiya mwana nabana basubati kurina kwa gachachi nyumba kero ke ngo chikereke abaraisi moralia mbiya mwana ende getanga ndete kora kwanira inche bona un experience omaete gusia mono omwana nyaruka nkero line to muteigoro karatiga kwansekera maigoro yego bagoteba ngani tabu to bwenereti kolina muteigoro lakini bono toikeira ase we want to show the society nga as much as barojinga ntoko nyara kolina kira maigoro there is a better way of doing it into bono ngera toko genda practicals inche bono buno mwalimu igente getangani you dress bune practice goteba yonga toko beka sigati na bobente kubeka abron egere make safe ngero ndekera maigoro nde sure of myself bono ngero gukwanera iguru yo kubeka kirama through the knowledge na skills umaete mona ngero toko engineering courses end result yere nyinge na boko genda okole ayo munyene gose o advance ya masomo onyare ko babono a consultant asoko nyoro bwate chibundi chiao wachira kwa give instructions na obune engineer igobono temine tingankero mwana akora building ingana yego chikobeke kirama na bogo chake level ya nsepi omenta masomo gocha onyare ko bagoko bo engineer bago consult you give instructions
bono tutage tutwale both skills and the knowledge yo manage abantu be site yeah Muna sana kero toko geta sio mutumke enda gane bwana mkeruba ikiagira ana wakandro mwele onyale kote manonye location muse school ya Keronga aiyo mubuni ngagiye gutoka mbuya mono moralia Keroka Technical Training Institute ige gutoka se umuchio Keroka, that is Keroka Masimba Road woko genda epara ya Masimba igera only 1.5 kilometers from Keroka town. Igogo gocha Keroka okuline gari onyankuru Bosongo waiku muchio Keroka kwa role pare kwenda Keroka Masimba Road. You branch for only 1.5 kilometers watu ikera no torali Keroka. Yeah. Mimi mnasana tugenda sehemu tumokumake ili netokwirana tugenda usanga mange igoro oye school hii ya Keroka Technical Institute. Etwani yabugire ayo mwana karuge tanda. Etwani yabugire ayo mwana karuge tanda. Ayo mwana karuge tanda bana mbale njara. Ayo mwana karuge tanda bana mbale njara. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Getembe Television Ekeonga Kiamamogusi. Amasomo nanine obumanyi nabuborairire omwana okogendera asa matuko ali busio ne aye omwibuli kwabire gukuriye sukuru asoraire omwana anyorera obumanyi nanene w'ekikosi ky'amaboko murete Keroka Technical Training Institute elio aibunduse kikosi igaiga ntubwate kikosi nabono elia ya Building and Civil Engineering kubundisa tureboigo ekosi ya Electrical and Electronics Engineering ase ekosi ya Agriculture and Environment Studies ase ekosi ya Applied Science Department ntubwate Science Laboratory Technician level 5 na level 6 ase ekosi ya Computing and Informatics Department ntubwate ekosi ya ICT Technician level 5 na level 6 igitumela ase nsemo ya Community and Online Working imiyeskuru yigaya keti nigotubwate a modern library iyubwate bintu byonsi ibiraga nibigotumika ari nayo kubundisa tule ekosi ya Version Design ase tubwate chimashini chekerero inkoigeria bale boigo Business Studies na Entrepreneurship ase chinsamo cha Cosmetology nigotokwigeria Beauty Therapy miranga ase Beauty Therapy nigo okwenyorera obumanyi bwekerero unabono hair dressing pedicure manicure egati bumanyi bonde obonge boigo tubwate kosi mechanic Keroka ntubwate chikosi kya kisasa icho chiragere omwana anyole gase sobwango usaso kwerikana na segase natali kwa service ase school fees ndasa kotanga kwanse yere bosa ase ngeje serikali gotwa what we call scholarship na bego na help loans egende ketanga ni mwana we Keroka tokumo konya oso ase program ya kusibisonye tanya ku apply kubwate kuleta Keroka muleta sobwango ndobata na accommodation injibwango so that nyole mabagaya abana bagenda kusoma eli bache utokonya matukani mutu asamange na bogwaka esimu transit number 0726 588558 gose 0708330000 asigo ayirana konyolera obumanye ili wibekeri bagari lya asense yiga yokwerwanirira Getembe Television Ekeonga Kiamamogusi.
ase ogo design print nabo igo brand gwakero chibiche nabo igo videography Kisi Printing Hub KPH nintwe abanyankongo asorongo iriga incho Kisi Printing Hub asokoro sariwa chibana chonsi chibene chirorabo sebana chinde chonsi chi signages chibene cha 3D nintu number yemo ogo apply chi passport nabo igo chi visa ogo print ne korosi chi diary chi t-shirt chi hoodie chi kobia amaburi chi reflector ebikombe chi wristband amo nechichuba chiamache as graphic designing as chi poster chi flyer funeral programs kerotari kweba chi magazine au ajirago cha eger toko konya ngai togo toka ase mitandao tonyore buna Kisi Printing Hub ase ogocha aschebeshito tore Sansara Complex Center Fast Flow kusotwa kresimi ase namba 0727 026368 kusem 0115 541502 Kisi Printing Hub KPH. We are the best. Why choose the rest? Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Shah Ceramics nigobago kwa a special offer bunu iga asechi tile au nokugora chikaton emeronge toto nigo kwa growth kilo isato bosa gukora chikaton meronge tano nigo kwa kilo isano na isato bosa gukora chikaton emerongo etano na itato nigo kwa kilo emerongo ebere bosa otarigwa kanera kende size endonse nigo okoegwa ye asichi brand bego chinde chonspe chi wall tile kitairi chance na boigo chi tile chia 40 by 40 kose 60 by 60 samange ba kresimese number 0703943972 ajirago cha aseduka yabere Kansons Plaza angana Quick Mart Kisi opposite Mucha Place. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Aye, nkuri yule obe umumanyi buo obogendia tibuwa bua RS Modern Driving School nesukuru yobogendia eyuego kwali baga yobomanyi ase ibrasi bikobuatia etu ase chipigipige nkwegeli ya bali boigo chigali chia automatic na light vehicle ase boigo bakwegeli ya C1 C2 ase chitruck D1 D2 na D3 ase chigali cha matatu amangana maya naya ni gobaletire emashini yekerero ye driving simulator awo ase aborokiwa bagosomera nyumba batari kogenda ebara banyole ase chinsagi chabobuna Kisi Keroka Sondu Isebania Lolgorion Keanja Suneka na Ntimaru asamange nabukubakira isini ase chinamba 0725659505 gose 0759100009 Vaigo 0101098181 RS Modern Driving ase obogendia obuya. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Amarietane neriki misuko na eriki misuko no manyagetaria imeye nyagetaria nugapesi ni nyagetaria gotoka somo chubo songo ebwato bokoreri bwayo buyakigima na kobwamone gotumeka chi machine chekerero echi chiarure korwa sense ya South Korea nugapesi etobwato bokoreri boito gaiga na kobwamone twakonyiro mugusia asa tambe twabelire gaiga asege kegetambe korwa mwako 2018 mugusi onde bwense obwate mechando wao unabono mochando bwegetekio mogongo gwatia
amagoro akobimba mochando bwa arthritis manyinga agwaka igoro mochando bwa esukari amo namoroire amanga arese emebere yaito oitana ni nyagetari chinyinge nendo taranyora obobwenia nese eng'encho ataratarire nyagetari yaito ya Nuga Pesi erinda anyora obobwenia oboiga boito aiga Nuga Pesi ntori kobara ntori kobete sindani ntori gokwamaria ogandonsi yogo kobekera chemicals omubere etogo koa obobwenia boito bwekerero obwo bogotumeka chimashini na kobwa mono chindetere chiana no diamond tomenium nirietariana igongoro kumera ni kwambuka one gento na rochege kone igona nyore to buruire mwaka 2002 oburuire obuna akire korinya getari na irunya getari paka bwasinyire bono ngoteba ngonde bwensi ura toke ngana no buruire buno bobwa mauga boko bimbio mubiro yo gwati botari korara era tigaike gaige senya getari ya Nuga Pesi elinde mokonde munanji gwetenga yankonyire tinare ko nyara konchole bigoti na gwe kumba lakini bono ko nyara konchole bigoti nyigwetenga bono ngo na gwende ngo gwe nande bono Samarieta Kongoro kwa Esther Nyarik ayande ngoro ku Madam Director korwa se enyagitari ya Nuga Pesi nogo tonyora asama gacho Ouru Towers second floor tirongo yakabere kegusi twakwariganirie togokonye omobero obe buya amanyinga atare buya omobero ore buya noro konyara kurigia enibo asamange naboko bakirisi migwetira sinamba chiabo 0700260518 gose 0784955717 gose 0705860053 Nuga Best gotanga mbuya kubwako gwenia Getemba Television ekionga kiamamogusi. See your last prayer, Edna. Sio kuna mwanamke na roho mbaya kama mama. Nakuomba. Are you crazy? You slapped me and I will slap you again. Now listen to me. I'll shoot. Drop your weapon. Get Zuku Satellite Today full kit at Kenya shillings 2,000. Enyolere Zuku Satellite rero eyibwate sigineta bwate scratch gura edecoda amone dish asachi shilingi chiri bibere chimi kenda na mirongo kenda na kenda chuka usena buku gura edecoda yuka asachi shilingi edwe yemo chimi kenda na mirongo kenda na kenda wigo nabo okwego kene package ya busa umutinyo yomo yani free premium package asamange nabo kutalira eduka ya Sungusia Electronics sinsamo chake birigo kuse Mark Ovale Skymax Supermarket imeyumuchulia Unyamira wigo nabo kutalira Gelsol imeya Masimba Plaza na wigo Aleno eyue rangi na daraja imeyumuchu Bosongo asamange ake simigwetera sechi namba 0205200025 gose 0703010000 Zuku life got better. Getemba Television ekionga kiamamogusi. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandegere uzito somya bamura baje kuya mandegere. Karibu sana na ndio mwancho morigeria elinde tunyare gukora ekero otogendete kurigeria mangana yaiga yechikosi chobobundi anne mono korwa ase skuru ya Keroka Technical and Training Institute. Madam Kerubo egisinga chana mwansi Madam Rebecca Kerubo ekero tukurigeria amangana buna bono chikosi chirichire ase skuru ya Keroka chire gora nyare gukwanere ikiagera nabo mwancho murigerera arafuso kukumenya ki engineering yoka na eyiga ya ICT chare ngororo Iwanka kidogo na chikosi cha Keroka Technical. Kosi mtangani tuwate computer and informatics, that is ICT. Eya kabere tuwate library of studies under ICT. Tuwate agriculture, mechanical engineering, automotive, air combined with mechanical engineering,
Tokwana building and civil engineering, ntobwate hospitality management, ntobwate agriculture, driving school nero, as chikosi, chekeroka. Ai gavana ya liberal studies no nyara kunyo kwanera akego. Liberal studies na kwa yes. Yeah, anyale kutotebya kozigine under ICT. That is business na ICT. Mbia mno sana Madam Rebecca Rika. Mbia mno Maria, liberal studies because ile bwana yule communication skills. Sana wewe somo na kila wanafunzi waende kulipa. Formal letters. And I want to communicate. Yeah, and how the etiquette, how they're supposed to dress, all those items, you cover as communication skills, liberal skills, studies. So you run the business courses. Kira kende course chinde njiro ranyara komentera egisigati ya chirichira roro. As business courses, we want supply chain management, we want human resource, we want accounting, your corporate casting. NEC, because the examining body is as a accounting courses. So it means course as a business one. So as a ICT library, to have the course of library that can go information science. As a of information systems is the same thing a library. Because you didn't pick cataloging. How we're supposed to borrow books from the library, how we're supposed to put our digital data in the library form. The Roman was a textbook. They don't even put it in digital form. Now you went to access those books, so that's the library. Yeah. So I said the library and what a secretary. Martin talk about institution about the secretary. More than you have used your water. Take on Yarikana. So as much as what taking for courses. As much as we are so much based on competence-based courses in our technical one, but mpaka tutu aleti course nati yabo secretarial. Ikiwa tutakete secretarial se school, yuko tuora kene kitu watu wakora, yuko file our files. Yuko tutu warumoto accountant or deal with our monies. Yuko tuwa human resources or deal with recruitment. So all those courses as a institution yuko covered. Mbia muna sana nonya rekora kwanira chi level cha masomo buna bono chikosi chiko konyaranga njiroro chikuruku artisan njiro chikuruku level 4 level 5 6 noranya reko chikwanira sti obwenye. So ntwa gapwate amatempo para Kenya National Examination Council asibona bari bandalia manga ame kwani yenkurumate taira isikoyiba. Tuwate na artisan. Artisan yari gudi no mwana wate a D minus. Akwara artisan. Yari ngasa asama tema ko Kenya National Examination Council. Craft ni ra certificate omwana wate D bake D plus. Nachiba vale wakora. AC minus go chibolo baka A abantu abanafunzi bakora diploma course. Echibono monire chavere converted to CPET. Abantu CPET bono level 4 na artisan. Mwana wate D minus D. Bono certificate bono level 5 no ni certificate bono D plus. Kule kono understand ya. Level 6 bono ni ngabule diploma. Bono mwana wate C minus B. Lakini bono chikosi chimachire gakorusigaga mundu tayo tugutiga na bono na bano class 8 awe akora no artisan au kina ngora guchigoro omate kere skill ye nebwa nero lakini bono mno gusuka guchichi level guchigoro na lieko na wa advance ya na ande bona abantu babwate chikosi dero tware manager ya mase ase industry but and once bakora oro ni technocrats mbara bya technocrat and wagote level 4 5 6 na ande bare smart ase egasi yoko boko ekiera abuno to komecha match bono manya se industry to ko dike graduate kam
abantu abakore gasi yendiye tusa technocrats abuna bagutuka se technical nande well paying nyiga ga Kenya to kwamba korana ne degree goseki ntura kana lakini awande nse isiko tusa the courses which are well paid una ono mwana rinyi mantara akora o mwana funsi na aro bonega okora technical courses ase automotive and mechanical inyaruka bono iga mwana funsi onali sponsored by Canadians ase ko gona Niagara College akwenda for 6 months on skills. She's processing her passport and traveling issues. So by September uchire. So goja. This is a student want to goja comment abande ore nyaruka. Bono. Amente na ande atosomi ikiachi skill chinde bono chinde ntomanyeti. Hagoja ande gotosomi bono. Bono she will be our trainer again. Mbona sana senjo yebiro madam kirokolo nyare kwadra magana bono intense ndichi korekana assessment yake. Mbuye mono moralia ni mantra chas chintek tigamentere ilevweyemo madam wanyara ko baga gutiga isko na kwanira iguru y'umwana o class 8 keroka igekuira abana korengana bunonyorete no kubwa kwao asa masomo umwana otigirete class 8 osota igeti class 8 level nere kurukunga level 3 level 3 ana matemu alibakora Anita umwana wagosoma level 3 bono nena bago join abale level 4 egera agendere achieve dream career igo bono montondo otigirete class 8 utakorete nyonya na matemu a class 8 o amwe otigirete nyonya in class 5 korengana buna oranyole no muchando gereta akanyara ko bagutie school osema temwande aye wicha wachite school we kanyoya class 3 class 4 class 5 class 8 inchukeroka level yaone erororo nayo nyare konyara ko bago develop osechi level chinde gocha iguru nayo twaro bumanyi tiangwa ne chintek chia keroka gotwara chintek isata somwaka January intake, May intake na September intake. Muna togo kwa nege intake nege ndrete. Turanyorwa. Ige ntoe kora tote ya turanyorwa. Keroka bono iga skuru teli go sieku. Aibuna wache skuru iga setu buna borokia. Nogo soe kirasi. Na gogosomia. Egero nyoro bumanyi. Bue kosi watagete. Igo to chote nga bono tuikire February bono January intake ya siekiro. Keroka tole on kuru January mpaka December egera togo konye onyole dream career yawo ya nikira tebekere special kira umuntu omoroki wa tamani ko chase school ya keroka egente getangani keroka technical ige bwata bali mo bwata umanyi bwa igoro muno namba ibere school ime bwate machines kire department neba kosi elia yotagete gokora school tete beting department yegere mo kubwa yende through the principal na make sure that kire department yere keroka machine si chiro chirere dili available technician chiroro egere mwana funzo ndi wensi gosoa keroka anyale kumanya skills na ndi ntu kende toteba keroka no omusingi wa masomo oise kuri keroka se located location ya keroka igera ase mario yatayo ogocha kwanyole a conducive environment from the society igonga isko ga iga school ya keroka security are well managed utobwate support from the community aseba tete gwakikisha nga mwana ndi wensi ogocha keroka ngonyo arale ko bakonyo akiseme ekyo mwelio keroka teligo choranga tutageta abana bagusibuka igo togo take students from every corner ya Kenya na abakali school ya Kenya atagete gocha gosoma keroke ko welcome kero muntu in that we don't take the partiality that you are a Luo you are from any tribe in keroka we welcome everybody acha some singinchinyo na bali mutubwate igo tore from all the regions one meaning regional balance ase keroka yere well achieved na kitogo teberanga keroka is the institution irabe
international cause bona abantu barororo igotole well balanced. Yeah. Mbia muna sana tukwira nase Madam Rebecca Arika buna bono aiga Frederick Ogemo kwa iko gakuburia ngana takite kumanya goro school fees nchira ki keroro chenga amasoma ya kireke no umoncho mwige na para kuminga ina ki muntara nyale kwa kanira masoma ya wikomwele. Okay. Mbia mano mwanja akaro mwanafunzi apuraire achire skuru ngo wale ote ndwate kali customer care office kera ikire customer care office the first thing akoba guided ndwate fees ne ro na capitation ya serikali na ende nkobare guided nana ki awa apply help nina na se capitation ya karo guichoria information ne ro kurwa ebo nere ko guide na ke serikali kwa chibesa. So in this capital uniform, so mna na information ya ko say don't aso mwanafunzi kuna ki our background, so the serikali bone gutumia data konga kondwera chibesa kulingana ni information nalo bona na help ye bona ko bare guided with that customer care office ya mo guide ngonyare kanere na bono na bo mwana arache ne besenke go so ire ya admission usine rumbiri usebutate yo kulingana no muguri abwate mwana tari go seli gochika kiara oiru that process yo wa apply eskuru ekoganya ya mwahambo time osoma ngoikere bona ngatuna mwana bari kole baidete kole chesta matemo through the dean's office ngo intervenire ya gamba ya manyo mwana oyo asakuru is it this student coming from a poor household so that all that leeway yore chesta kaganyire tebeserie serikali gutuma yacha egere ya mokonya ogendera so mwana funzi tayo nyoko tuna bono twamo seri go semna bono bagore chesta matem na tabo ndi gore no dean's office bono ngo so ire imebona yaba guide yaba konya yaba egere basoma kero muntu manyana muntu de yoto bwati challenge ya besa with this economy bono tokotama ko bogoria nyu musigo ekiyoga na kiye tokonyete mbe mono sana madam tukira na se kerubo tukurigiria apuna bono umwako yiga what are you expecting as an institution kose na kimoroche nonye in terms of performance na kinonya bana varachi gokoria mbe mono aselivaga ndege tangani ndete gukwanira our expectation number 1 as the institution igoto expected ya matokeo aramaya tigangwa nirenga matemu nara akorwa asogetie wiki ya hita ngero tukurigereri performance wise ya bana ngero tokombea na other years there was a great improvement in terms of performance neye to achieve through concentrate on skills we give lesser knowledge but more practicals. So our expectation yige tangani ngama temwa ya tocha gukuru mutinyu ya gatatu ndochikonyora ko batokonyora aba orokia bange baite tamatemu expectation ya kabire tubwate buna keroka ntubwate chi target target tikonyora abana bange nga kitogo chi achieve this yige ntege tangani tuachira egere tunyale ko batoko tebya abantu nga keroka nerororo n'abarimu baroro babwata ubumanyi bw'igoro mono na nde ntunyale ko batogo orokia borokiwo buna bwende ko orokiwo namba ibere as the institution ntobwate program tokogenda in high schools egere tuligereria abana baba gocha gukora form 4 as early as February maybe by March togende tukwanira abana balia tuba guide through the career guidance office to araf kuruororo to barusi to ba invite bacha keroka by the management so that bache barole ibintu bire keroka egero mwana aho chokora amatemu na anyora airplane nanya areko bakamaide nga kinda ingogenda keroka onye gintete ko bagosine engineer I can be able konyora kire gintu kelinta keire. Yes. Bono toko genda chini institution yechi ntonya aleko batoko baleta on board babulia maswali bako concentrate in their exams egera banyale ko bago to join. Through that we can achieve
the numbers. Na turnout kose abarukiwa gocha skuru eno ingiaro mukagirete kirachi koba ase chintek chiriatigaire chintek chiriatigaire bakumwagoire korubona bakomwakoere omuraria nto expected abana bange sana cause through the Getembe TV and the Getembe radio plus chivite chikubato kugenda chi school ntonyale konyora abana bange mono egere tubakonye bachieve their dreams. Mbeona sana Madam Rebecca Arika uranyara gukorera naboigo gwetera buna chi platform njira kimuranyare gutuka kusemo keroka kiro muntu atete kuba contact na kya kubanyora kwa mbijamano muraria kero muntu totonyora gente gitando wate website ya keroka www.kerokatechnical.ac.ke na bakonyora any information yara kani na the contacts inchiroro ndo bato so Twitter na bagotumia no nya Facebook so na then to endete korenchirende era tokonye ase go to meet na ndo so na bakonyora the contacts ya customer care go send the principal's office secretary na the contacts inchiroro na bakonyara onyeka wate any information samwe kwa yari the college is open na bagwake simi wakati wote na no nyagatagete gwikiara ari ngange the customer office is open throughout so na bakonyara all the information yatagete kerengire gose okobore kwa okomwere gocha saba ibore na boiga barokiwa igoro yechi school cho bunda ni mono ya keroka ekio oranyare gusanga kyo mwere kyo to gukora wono mbiya mono murare bono ndanyare gotebia abantu baminto bare abana bakori chiskuru abandi bari isiko batabwate matumaini keroka noere ari bono bogochonyore ekerinya sa abange toranyore onyo tubwati bomanyi bonde ninjo as customer can't bwate bakwerese obuyano bobebwe kose yotagete bakwese na ngo okora kose ngagyo gochi the next bono from there bona bogochusie kose ogocha ni environment ni ya material no chire kerendo no kere ata waisina bona kareta mi gochiko igorwa an una ona tuja etamu ne chesie kudo gochiko igora mojokoro na showcasing kire department yoro kinabito kiokora na bono to ko ba invite through even the radio here and the TV egere muche mora na nkitokora mbomanyi kitubwata bono kora bakondorengererina umwana oyone ekosie tari kunyara goswa so ngote ya baibuli ga kitagutiga abana isiko fees tegera umwana tachi esukuru tigaga ki abana bachiche bakora basome banyore skilira bakonye mbia mono sana ningiora nyara te mwancho morigere kyo mwera omwancho morigere o Getembe TV ndagete kwira libageri kuba encourage litanga ninjo keroka igeigoire asabana bonds omuibuli nyumotarate banga ngole tando mwana akole plumbing karatara naye keroka orole chi machines tobwate egere gokoreta omwana onyare ko banoisanegete andonsi asotegerete kurwa leta abana basome egere ka bache gotokonya mbuya mono mutegereri ancha motoletera abana keroka ente kigoire naende tukaribishite kiro muntu mbuya mono sana aboni gobare abarokia kuro ase skuru yo bobundi ya keroka naende buna bakomanyire nabo kubanyora gwetera ase chinamba echo chesimi nkore nginga nabo okuchibekera gose chabere chigosangwa bwase screen yabo buna bone namba yo ya 0726 5885 nande 85 egakora na 88 nabo ibe namba ya 0708330000 nabo kubanyara weterase chinamba echo erinde onyare komanya kose kwemanya mangi kubwatekana neskuru ya keroka Technical Training Institute igo mwancho murigereria kukwiraneria mbya mono sana soko gendera koba umwigeno ime ya Getembe Television nigo twarengenere Madam Rebecca Arika na Madam Rebecca Amisi aiga ase studio korende oyoringe mbaroro bata nyara gwikirana iga ase ibitango bitanyaringe konyara gutangika ritukeriga korende abaiga baba wakilishire nande ni gonko kuboria gendera gusegeta abasae nabo igo barokia borokiwa bonsi kwebwata nechikosi chiga cha obubundi mwancho murigereria oikia rituko riankyo mbia mono sana na inde inyasaye oyo
etwani yabugire ayo mworo karugetanda etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuyamandege uzito somya bamura baje kuyamandege. Gitemba Television ekionga kia Mwamogusi. Ine nubwate meyega gose nuganeti meyega yawe ikarane boronge nutagete chiema chingia naende chintingu cyokugora gose go komboya tarera Buffer Tents yo manyakaine mono buna Buffer Services ni company ekoine kebune meyega yawe ya ikiranire boronge mbabwate birogo byogo komboya naende ngokora bare decorations ase meyega yonsi boigon korose bare bintu binde buna lowering gears chitroli namba bwato bokoreri buna CNC plasma cutting, wood router yue kubutora, perspex, aluco board, cellular board, PVC wood, forex wood, engraving sheet na MDF. Nkorosia bare CNC decoration sase binto au buna kubutora chi black sheet, korosia merangwa, ebiita, chitirisa, ebirogo, bed heads, sofa faces, signage, grills, door labels, wall arts, interior and exterior decorations, nebinto binde binge. Buffer Services nige gotoka chimite miayemo kurwa senya gitari ya nyangena ase barero chege sonso. Nigo bako igora kura Jumapili goika Ijumaa kurwa chinsa ibere chia mambia goika 11 chia marogoba. Asa mange bakere simia se namba 07 Gitemba Television ekionga kia Mwamogusi. 1 2 3 4 5 Makopio. Ngombe bwa kwani ni sanamu. Ntate ngote biga makopio. Ngombe je kajaho. Entere yirugete ebine biyanda. Mama ke muntuma. Ngombe je nigo okochikwa getika siko ya tweru pakaba gumbangali. Bono ntate ngote biga. Kokokonya pitata. Ntate uminyoke immediately gale somo chito bosongo. Eduka neregali ekorukunga Enokem Agrovet. Enokem Agrovet. Enokem Agrovet Limited. Enokem Agrovet. Straight. Wanafanya kazi gani na ngombe yangu? Wi kama liyo konyora immediate. Kwanza ligeli no mogondo. Ligeli bano. No mogondo ligeli. Toko gendo ko nona majioko. Yo ko siye nyambi iga right and direct. Mogondo ko very clear. Enokem. Wanashughulika na ngombe ama na samba. Enokem Agrovet. Ego tiri na kerege ntoke ko rukio pole mitata. Amangana je chingo ko kutuka Enokem. Amangana je chiombe Enokem. Eduka ya bene ne kabisa. Ige gotoka gali chogo ekero gotira buno rio motoka na nyamira. Gali chogo no motoka tira nyamira. Nsa. Kisi town chogo. Esikati ki. Aje bono konyora Enokem Agrovet ase eduka ya bene ne mapema. Enokem ne bwatoro saguronda asomo chito bosongo. Aiga farikoni. Mapema oposti amaguta zeli. Mapema nchirinditiyo. Aye koraiga sibengombe yo chiko chango kobe. Mapema sibengombe. Gitemba Television ekionga kia Mwamogusi. Nilan Hub niye moya chiduka echichikone ebintu bigutumika service nabo igase nyumba yao yani furnitures asili golidia mabuko ebyo bikomenya segeka ase chinsamo cha living room mbabwata chi throw pillows echujire chichingenjo au nabo igone chikala au mbabwata recliner sofa sets echora onchora nebuno kuganya kwa okole nkone bale fabric sofa sets echujire chechi 7 seater nabo igone chechi 6 seater echujire chechi rangi nechi design au nkone bale marble and glass top adjustable TV stands echora tumeke aso kubeke TV ya obuya ase chinsamo cha coffee tables nkone bale wooden coffee tables mbabwate glass top coffee table nkone bale marble top coffee tables egatie chinde chinyinge asinsamo cha dining room mbabwate dining table na boigo nechi set korwa asemete ya mahogan echuchire chechi 6 seater na boigo nechi 8 seater na boigo mbabwate marble top inyoranga Nilan Hub ego babwato murulio olipa pole pole asuwanchiro wakanira ebintu biga ngorangora wika wakolire tonyole imeyo mucho musongo asebara yasunika migori otara ikasenya gitaye lya ya nyangena boigo
nabo gwaka esimi gwetarase chinamba chito echo chire enote saro libere kianda eyemo isano libere isato kianda ibere inye kose enote saro libere isano nesato ibere inye eyemo inye isano libere inye elio okole amonjilio asinka ya olero Nilan Hub, where style, comfort and quality meet. Getemba Television ekionga kiamamogusi. Eduka ya womo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyo korose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biria bikomenya seyeka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentra nigwa amavuta yani oil na buigo chiria chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriria gatigati bwekariguri iri abantabati buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuraganye bwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwa yenyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use hasomanyete use chire chibiasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuri go musongo eyueranga neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwe terase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getemba Television ekionga kiamamogusi. Chuo cha anuwai cha Rirage Technical na Vocational College sasa kinawatangazia usajili wa mwezi Januari au January intake. Inatoa mafunzo katika vitengo kadhaa kama vile automotive engineering, electrical engineering power option ambapo unahitimu kwa viwango vya diploma au certificate. Katika electrical installation pia wana vitengo zaidi katika kosi hii. Mechanical engineering ambapo ufunzo wa production, wiring, fabrication na crafts na zingine nyingi. Hairdressing na beauty au ususi na utunzi wa nywele na ngozi, fashion and design. Ufunzo kuunda nguo za kisasa. Pia ujifunza embroidery, tie and dye, print, party and pattern drafting. Njoo ujifunze sasa. Applied science, global studies. Wako na kitengo cha kufunza ukulima ambapo wanafunzi wanajifunza ukulima na ufugaji. Kusajili au intake inaendelea. Katika kosi zote hizi una fursa ya kuhitimu na diploma au certificate. Rirage Technical na Vocational College ipo Kigugi Marani, kilomita 1 tu kutoka barabara kuu kutoka Kisii kuelekea Meruka. Wakufunzi wana tajriba kuu, pia wamehitimu kulingana na sheria za Wizara ya Elimu na TVET. Malipo ya karo ni chini ya udhamini wa serikali kuu au government capitation. Pia unaweza pata mkopo wa serikali wa Higher Education Loans Board HALB. Wanabweni safi au hostel. Kwa mengi zaidi tutembelee katika tovuti yetu www.riragya.tvc.ac.ke. Riragya Technical Vocational College, umechelewa kujiunga nasi. Getemba Television ekionga kiamamogusi. Uhuru Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills ilikuya bwatuka uchiase abaonia aiga
ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda umsialia utagete showroom yeito nigo ere engale iyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntobwate team tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia